A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. A'hneiv haic dongh wuov aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv orqc. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix dorng jaa se hnangv haaix nor. Dorng jaa se benx haaix nyungc? Dorng jaa se hnangv haaix nor orqc? Aav dangh mbuo daaih manc-manc gorngv. Liuz mbuo zinh ndaangc oix gorngv nor mbuo mangc gaax. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux maaih siec nyungc dongh wuov haih tengx bun mbuo henv deix fai mv nangc mv ndorh nziuv wuov ndorh nzieqv nyei dorngx wuov. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux ndau wuov, mbuo ngorngx jaang orqc, mbuo zorqv buoz maan jienv mbuo jaang-ngongh liuz ngorngx corng niouv mbuo nyei jaang bun ninh fong kuh yiem. Liuz ih hnoi mbuo aengx seix zoux gaax, mbuo yietv sung buoz cuotv mbuo nyei nqa'haav nqaang maengx mingh aqv. Mbuo ziouc hnangv nor guinh mbuo nyei buoz, mbuo nyei mba'dauh naaiv, niouv orqc, guinh guinh saauv mangc gaax, niouv mbu'ziex nzunc, zoqc zoqc 10 nzunc orqc, niouv cuotv wuov ndaangc, niouv cuotv nqa'haav, niouv guinh jienv mingh, weic zuqc bun mbuo nyei mba'dauh haih cau zaux. Mbuo nyei mba'dauh fong liuz nor, mbuo cau buoz nyei ziangh hoc, zoux gong nyei ziangh hoc ninh mv mun. Se gorngv mbuo mv zanc-zanc hnangv naaic zoux nor, zoux zoux mbuo yietv sung buoz fai yietv zoux gong horpc nor, mbuo nyei mba'dauh naaiv haih mun orqc, weic zuqc mbuo nyei jaan ninh haih nyuotv daaih liuz aeqv, haih zoux bun mbuo haiz mv benx yiem wuov nyungc wuov. Hnangv naaic mbuo seix zoux mangc gaax orqc, hnoi-hnoi zoux se longx nyei. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorngx liuz mbuo daaih manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. O Ziouv Tin-Hungh, zeiv ninh nyei hnamv bun mbuo longc yietc liuz maiv zaamv, yietc liuz hnamv doic jiex seix. Dorng jaa puix seix, yie laengz zunc hnyouv hnamv meih, mbuo lomh nzoih dorng fiem dorng eix, dorng hnyouv zoux mienh puix seix. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix ninh nyei fuqv daaih bun mbuo yietc liuz maiv zuqc buangh zuqc haaix nyungc buonc fiem, buangh zuqc zeqc naanc, bun mbuo laanh zuqc hnamv laanh, maiv bun mienh haih maaih dorngx daanh, laanh gengh oix zuqc taaih laanh. longc nzoih dongh hnyouv, dorngx ei benx kuv nyungc zeiv, zoux bun Ziouv gengh a'hneiv, ceix fuqv bun mbuo buangh eix. Tov Ziouv ziux gau mbuo nyei mienh seix, bun mbuo gengh zoux cuotv banh zeic, yietc seix mbuo maiv zuqc leih. Laanh korv-lienh laanh, hnangv Ziouv korv-lienh mienh maanh. Tov mbuo nyei Njoux Ziouv Zaangc Diex tengx mbuo yietc liuz gengh hnangv. Tov Ziouv ziux gau mbuo nyei mienh seix, bun mbuo gengh zoux cuotv banh zeic, yietc seix mbuo maiv zuqc leih. Laanh korv-lienh laanh, hnangv Ziouv korv-lienh mienh maanh. Tov mbuo nyei Njoux Ziouv Zaangc Diex tengx mbuo yietc liuz gengh hnangv, gengh hnangv, gengh hnangv, gengh hnangv. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung, mv nzunc mbuo gorngv taux dorng jaa se hnangv haaix nor. Ziex nzunc mbuo mv jangx taux gorngv dorng jaa nyei jauv se longc jienv, dorng jaa se hnangv haaix nor dorng, hnangv haaix nor zoux, cingx daaih haih goux jienv mbuo i hmuangv, haih juangc jienv yietc liuz yiem taux mbuo gox, yiem taux maaih laanh mv haih caux mbuo yiem. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, mbuo juangc jienv yiem za'gengh haih tengx duqv doic camv nyei. Mv gunv ninh mbienc nyei haaix nyungc jauv, ninh haih zoux haaix nyungc gong yaac baac, yietc zungv naaiv mbuo laanh a'hneiv nyei, taaih laanh nor, mbuo ziouc haih njien-youh nyei. Mbuo mv zeiz gorngv yietv hlo mv dien, mbuo ziouc gorngv dorng jaa aqv. Mbuo zuqc mbenc mbuo nyei maengc. Mbuo mv zeiz gorngv haaix zanc oix dorng jaa ziouc dorng. Mbuo mv zeiz buatc dauh sieqv nzueic nyei, mbuo ziouc gorngv mbuo longc auv aqv. Mv zeiz gorngv mbuo buatc dauh dorn gorngv waac haiz horpc haic nyei hnyouv, yie ziouc longc aqv. Hnangv nor hnamv se benx fu'jueiv nyei hnyouv. Mbuo hnamv nyei jauv ninh lunx haic. Ninh benx fu'jueiv zoux yaac benx fu'jueiv hnamv nyei sic. Mbuo benx domh mienh nyei mienh, mbuo zoux haaix nyungc naaic mbuo oix zuqc mbenc, oix zuqc liuc leiz, liuc leiz mbuo ganh, mangc mienh, liuc tengx jienv. Taux ziangh hoc Ziouv oix mbenc dongh waac haaix dauh caux mbuo za'gengh zien juangc jienv yiem, za'gengh haih benx yietc doix kuv i hmuangv wuov nyungc mienh. Dorng jaa nyei jauv se benx yietc liuz yietc seix caux mbuo ginv daaih wuov laanh mienh juangc jienv yiem. Yietc liuz yietc seix se yiem taux haaix zanc? Yiem taux mbuo gox deix hnangv fai? Juangc jienv yiem 5 hnyangx, 10 hnyangx, 20 hnyangx ziouc gaux fai? Fai yiem taux fu'jueiv hlo deix, fu'jueiv maaih jaa ziouc zuqc dingh aqv fai? Se mv zeiz orqc. Yietc liuz yietc seix se mv gunv longx mv gunv ciouv, hnangv mbuo mbenc hnaangx wuov hnoi, maaih fin-saeng dorh mbuo laengz ngaengc waac, gorngv mv gunv nqa'haav hingv mbuo haih kuh yiem kuh nyanc fai mbuo haih jomc njiec, mbuo haih gauh kouv ih zanc, mv baac mbuo yietc liuz oix caux ninh yiem, mv guangc ninh. Mv gunv buangh zuqc kouv, buangh zuqc njien-youh, mbuo zungv oix caux jienv ninh siouc taux mbuo nyei maengc jiex. Dongh mbuo ginv laanh mienh, mbuo zuqc jangx jienv, mbuo caux ninh mbuo juangc nyungc-nyungc nzengc. Mbuo caux ninh juangc biauv, caux ninh juangc norm caeng, juangc hnaangx nyanc, juangc norm hnaangx-dieh nyanc hnaangx, juangc jienv fu'jueiv dorh, juangc jienv longc ziex nyungc ga'naaiv, juangc jienv zoux liangx zoux ndeic zoux gong, juangc coux. Liuz mbuo mienh waac za'gengh gorngv duqv longx haic, gorngv juangc nzomc dauh wuov laanh mienh. Yie mv hiuv ganh nyungc waac maaih aengx gauh fatv naaiv nyei fai oc. Mv baac yie mbuo bung janx waac naaic ninh mv haih gorngv juangc nzomc dauh, ninh kungx gorngv juangc coux, juangc zung coux bueix hnangv. Mv baac mbuo mienh waac gorngv juangc nzomz dauh nzomz, bun cing gorngv mv haih maeqv nqoi, mv haih bun nqoi aqv. Yietc liuz yietc seix. Liuz mv maaih haaix dauh mienh longx nzengc, longc jienv mbuo ziouc horpc hnyouv nzengc. Mv baac mbuo mouz laanh mienh oix zuqc hoqc caux mienh yiem taux njiec, caux mienh yiem taux duqv. Naaiv se mbuo dorng jaax nyei jauv, mv zeiz hnangv fu'jueiv jiuv a'nziaauc nor. Fu'jueiv jiuv a'nziaauc, jiuv zouv lai-hnaangx, jiuv benx aa die aa maa, jiuv maaic ga'naaiv, jiuv benx ndie-sai, benx baengc mienh, jiuv dangh hnangv. Maaih deix jiuv zungv gengh ziangx, domh mienh heuc mbuo ziouc guangc jienv nzuonx mi'aqv. Maaih deix jiuv gau lueic aqv, mv oix jiuv aqv, mbuo ziouc mingh jiuv ganh nyungc mi'aqv. Maaih deix jiuv dangh nzaeng jaax, mbuo ziouc guangc jienv nzaeng jienv ga'naaiv tiux nzuonx biauv mi'aqv. Naaiv se fu'jueiv. Mv baac mbuo zoux domh mienh nyei mienh, jangx jienv oc, mbuo dorng jaa caux haaix laanh mienh, mbuo oix zuqc yietc liuz yietc seix caux mv laanh mienh yiem taux ninh daic njiec ndau fai mbuo daic njiec ndau. Naaiv se dorng jaa nyei jauv. Ninh benx yietc nyungc dongh waac laengz ngaengc waac nyei jauv, yietc liuz yietc seix. Mbuo mv haih hnangv mbuo maaiz heh, maaiz lui-houx, daapc haiz mv horpc, maaiz heh daaih, daapc haiz ngaatc zaux nyei, haiz ngaengc haic, haiz mbiaangc haic, haih ndorpc nyei, fai mv horpc hnyouv, mbuo mingh lorz siang nyei daaih, tiuv jienv mingh. Lui-houx haiz zuqv jienv corng jienv mbuo sei-ndiev, cau buonc mv jiex, mbuo yaac mv oix zuqv aqv. Mbuo bun mienh fai zorqv guangc zoux ba'nyaaic sortv buoz-zaux. Haaix nyungc mbuo maaiz daaih nyei ga'naaiv mv horpc hnyouv mbuo tiuv, mbuo yienc duqv nyei. Mv baac mbuo ginv daaih nyei cai, mv gunv mbuo nyei m'jangc mienh, mbuo nyei m'sieqv mienh, mbuo mv maaih leiz guangc, mv maaih leiz aengx mingh tiuv, fai aengx mbenc ziangx hnyouv gorngv, yie se longc gaax mv dauh. Se gorngv dieh hnoi longc jienv mv lauh, ninh mv ziangh horngh, se longc yietc i buo hlaax nyieqc fai 1 hnyangx 2 hnyangx, da'faanh mv horpc nyei hnyouv yie da'maanc aengx mingh longc ganh dauh. Mbuo mv maaih leiz hnangv nor hnamv. Dongh mbuo dingc hnyouv oix longc, oix caux mv dauh mienh dorng jaa, mbuo nyei hnyouv naaic dongh waac mbenc jienv mingh mangc ganh dauh sieqv, mbenc jienv aengx oix caux ganh dauh dorn gorngv waac, naaic nyungc hnyouv naaic oix zuqc mborqv daic mingh, mv bun ninh ziangh yaac mv bun ninh maaih maengc yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo oix zuqc daic. Mbuo yietv longc liuz mv dauh, mv gunv meih buatc ga'nyiec mienh ndongc haaix nzueic, ndongc haaix horpc hnyouv, naaic yaac mv zeiz mbuo nyei buonc. Mbuo nyei buonc mbuo ginv liuz aqv, mbuo duqv daaih aqv. Ninh nzueic yaac benx mienh nyei, ninh ziangh horngh yaac benx mienh nyei. Mv dungx kungx mangc ga'nyiec nyei mienh zoux bun mbuo la'kuqv mbuo ganh ginv daaih wuov dauh. Mbuo zuqc mangc mbuo nyei mienh gauh yaauc jiex, gauh longx jiex, gauh puix mbuo jiex, mbuo yaac gauh haih caux ninh yiem jiex wuov dauh. Se gorngv daauh teix meih longc mv ziangh, meih guangc liuz, da'nyeic teix aqc duqv lorz mienh caux mbuo puix. Zoqc nyei lorqc, maaih nyei, mv zeiz gorngv mv maaih. Maaih deix daauh teix gengh ba'laqc jiex ndaangc, ninh mbuo mv haih juangc jienv yiem, aengx lorz da'nyeic teix daaih, za'gengh gauh haih puix ninh mbuo. Naaiv yaac maaih. Mv baac se gorngv mbuo nyei mv jiex ndaangc mbuo nyei qaqv, mbuo oix zuqc zorc taux mv laanh mienh, bun ninh caux mbuo benx yietc doix longx jiex nyei. Meih mv haih guangc yie, yie mv haih guangc meih. Mbuo zuqc zanc-zanc hnangv haaix nor zoux bun mbuo gauh longx. Ih hnoi yie zuqc hnangv haaix nor zoux weic bun yie aengx haih gauh longx a'hnoi. Njang hnoi yie zuqc hnamv, yie aengx hnangv haaix nor zoux bun ninh aengx gauh longx ih hnoi. Mbuo zorc mbuo ganh, hnoi-hnoi zorc mbuo ganh puix mienh, yaac tengx ninh mbuo daux gaux jienv. Hnangv haaix nor yiem cingx daaih haih yiem duqv ndaauv, yiem duqv lauh, jaa yiem jaa hnamv doic, mv zeiz jaa yiem jaa haiz qiex jiez, jaa yiem jaa youx. Mbuo bun Ziouv zoux mbuo nyei i hmuangv nyei gorn-ndoqv, bun mbuo hnamv nyei jauv naaic gunv zoux gunv maaih gaam nyei mueiz cuotv daaih. Mv zeiz liemh zeih gaam gau siangx ngunc mienh nyei, siangx haih benx nziaamv hlang nyei baengc, nziaamv gaam nyei baengc. Mv baac bun ninh manc-manc, naaiv se mbuo domh mienh zoux nyei sic orqc. Dorng jaa se yietc liuz yietc seix caux yietc laanh mienh yiem taux mbuo muotv seix. Mv dungx maaih hnyouv aengx mbungh jienv, gorngv mv torngx mv duqv nor, da'nyeic torngx. Mbuo gaav laaic zoux gorngv, mv dauh mv duqv, da'nyeic torngx gauh yaauc. Mv dauh mv benx, aengx lorz dauh aengx gauh yaauc. Meih hnangv daaih nor hiuv duqv gauh yaauc. Se gorngv meih longc teix yaac mv benx, aengx longc teix yaac mv benx, aengx oix lorz. Mbuo ganh oix zuqc zaah mbuo ganh aqv. Weic haaix diuc mienh longc duqv, yie longc mv duqv? Weic haaix diuc mv dauh taux yaac buatc mv benx, longc jienv mv dauh yaac buatc waaic? Hnamv longx deix mienh waaic fai mbuo? Oix zuqc zaah mbuo ganh orqc. Se gorngv mbuo longx, Mbuo mv zeiz njimv ndaauv nyei mienh. Mbuo mv zeiz ba'laqc im jiex ndaangc, mbiaatc jiex ndaangc nyei mienh. Haaix dauh yaac oix caux mbuo yiem. Mbuo yiem lauh deix, mbuo wuotv douc mbuo ganh. Mbuo caux mienh jiex liuz gorn aqv, mbuo mv haih aengx mingh jiex haaix norm siang-gorn aqv. Se gorngv daauh teix mbuo mv longc hnyouv nyei hnangv nor zorc, hnangv nor baav jienv mbuo ganh i hmuangv haih yietc liuz juangc jienv juangc jauv mingh nor, meih nungc da'nyeic dauh, meih zungv jiex nzunc siang-gorn, aengx siang-hoc hiuv mv laanh mienh, mienh yaac aengx siang-hoc hiuv mbuo. Se gorngv meih longc wuov dauh meih duqv fu'jueiv daaih, zanc fu'jueiv hlo deix aqv, meih longc dauh daaih, meih zuqc aengx jiex siang-gorn, aengx dorh siang-gu'nguaaz. Yietc nyungc ziex nyungc nyei se mv zeiz hungh hec. Weic naaiv nor, dorng jaa nyei jauv jangx jienv oc, yietc liuz yietc seix aqv. Meih mbu'ziex hnyangx dorng yaac baac, mbuo zuqc yietc liuz longc taux daic. Mbuo mv haih mbungh jienv, longc mv benx zeiv faeqv guangc mingh aengx lorz dauh. Mienh haih caux mbuo yietc liuz fai mv yietc liuz se yiem mbuo. Mbuo mv dungx qaqv mingh guaix mienh aqv. Mbuo guaix mienh nyei mienh, meih longc 10 dauh yaac daaih dongh nyungc sic. 10 dauh mienh mbuo daaih dongh wuov laanh loz mienh, mv maaih haaix dauh haih njien-youh nyei caux mbuo yiem. Naaiv nor mbuo ganh zuqc zaah mangc mbuo ganh oc. Mbuo dorng jaa nyei jauv se mbuo zuqc jangx jienv, mbuo mv dungx la'kuqv. Mbuo nzaeng jaax nyei ziangh hoc mv gunv fai-fiuv sic hnangv haaix nor yaac zeiz, ninh benx diqv dien nyei jauv, mv zeiz domh sic. Nzaeng liuz aeqv, ziouc gorngv guangc aqv, oix mingh haaix mingh aqv, yaac mv dungx zunc mienh. Nzaeng jaax nyei jauv se benx hnangv mbuo tauv qiex nor, hnangv dongh linh nor, zanc-zanc maaih, yaac hnangv mbuo zanc-zanc ngaatc zuqc mbietc. Mbuo ganh nyei sin zaangc zungv nzunc baav mbuo ganh haih zoux dorngc zeiz nyei saah. Mbuo i laanh mienh, mbuo yiem mbuo nyei biauv hlo daaih se mv fih hnangv. Ninh nyei domh mienh dorh ninh ganh nyungc, mbuo nyei domh mienh dorh mbuo ganh nyungc. Hnangv naaic i laanh mienh juangc jienv yiem, maaih waac nzaeng se benx pou-tong nyei sic, mv zeiz haaix nyungc domh sic. Haaix dauh yaac maaih nzaeng nyei. Mv baac mv zeiz gorngv nzaeng liuz bun nqoi doic, nzaeng liuz yietc laanh yietc norm hmien. Mbuo nzaeng se weic mbuo nzaeng liuz haih duqv yietc nyungc za'eix juangc jienv longc wuov nyungc wuov. Mbuo ganh nyei buoz nzunc baav mbuo gaatv lai, longc zuqc daaih ndongc naaiv lauh zungv haih ca'bouc gaatv zuqc mbuo ganh nyei buoz. Mbuo ganh nyei nzuih zanc-zanc nyanc jienv ga'naaiv, nzunc baav mbuo ganh zungv mv haih simv mbuo ganh. Mbuo ganh haih ngaatc zuqc mbuo ganh kamx-bui, haih ngaatc zuqc mbuo ganh nyei mbietc zeiz nyei fai? Mbuo ngaatc liuz mbuo ziouc gorngv, Ov, nyaah mv benx, kingv guangc aqv, zoux bun yie mun, zoux duqv nyei? Mv duqv zeiz. Mbuo i hmuangv yaac fih hnangv nyei. Nzunc baav ninh zoux bun mbuo mun naaic, mv baac ninh mv zeiz gorngv oix hoic mbuo. Maaih deix mbuo yaac gorngv waac baav zuqc ninh mun, ninh yaac zuqc diev, mbuo yaac zuqc diev. Diev liuz mbuo guangc liuz, aengx lomh nzoih juangc jienv yiem. Yiem lauh deix mbuo ziouc hiuv aqv, laanh mienh oix zuqc hnangv haaix nor caux ninh yiem, hnangv haaix nor caux ninh juangc, weic bun mbuo haih yiem jienv mv zuqc zanc-zanc nzaeng jaax. Nzaeng jaax nyei jauv za'gengh maaih, mv baac mv zeiz domh sic. Nzunc baav mbuo guangc doic fai bun nqoi doic, mbuo nzaeng nyei jaax naaic mv zeiz domh sic, benx faix nyei sic. Gorngv mingh gorngv daaih, meih gorngv mbui, yie yaac aengx jaa gau mbui meih. Nzunc naaic nzaeng cuotv domh jaax daaih. Mv baac gengh zien, jiez gorn naaic se diqv dienv hnangv, zungv faaux duqv nzaeng. Mv baac mbuo nzaeng nyei orqc. M'daaih hnangv mbuo nyei zaux, mbuo ganh yangh jienv mienh ca'bouc ndiqv zuqc ndorpc. Maaih deix yangh yangh mbuo ganh ca'bouc caaiv zuqc mbuo ganh. Fingx buoz mv horpc mbuo ganh mingh guaeqv zuqc ndor dieh, mborqv zuqc ndor njongc. Mbuo ganh nyei m'zing, zoux zoux zungv ca'bouc haih coqv zuqc mbuo ganh nyei m'zing, zeiz nyei fai? Mbuo nyei mba'biei mbuo ganh baic, mv baac maaih ziangh hoc mbuo haih ciev zuqc mbuo ganh mba'biei mun, baeng zuqc ndutv. Hnangv naaic mbuo i hmuangv mienh nzaeng jaax se faix-fiuv sic oc, jangx jienv. Mv dungx gorngv nzaeng gau jaax, siangx gorngv la'faanh aqv, bun nqoi yiem, mv dungx zoux nyungc sic oc. Liuz mbuo zuqc aengx hiuv nyungc gorngv nzunc baav mbuo mv gorngv waac. Naaiv se mbuo yaac mv dungx hnamv gorngv, Ov, naaic ninh mv caux yie gorngv waac daaih ninh nzorng yie. Se mv zeiz, mbuo ganh mv baac nzunc baav mbuo mv maaih hnyouv gorngv nor, mbuo juangc jienv yiem, mv baac mbuo sekv-sekv nyei yiem, mv zuqc nzaeng. Naaiv yaac benx mbuo tong nyei sic. Mv zeiz gorngv mv buatc mienh ko lo mbuo ziouc hnamv aqv loh. Naaic mbuo duqv ninh nzorng haaix nyungc, mbuo duqv ninh mv oix yie haaix norm dorngx, yie ziangh haaix zoux dorngc ninh mingh yaac mv bei. Ninh qiex jiez haaix nyungc, ninh nouz yie fai? Maaih deix se mv zeiz orqc. Mbuo ganh mv maaih waac gorngv, mbuo ziouc mv gorngv. Nzunc baav kouv daaih mbuo yaac mv oix gorngv waac. Naaiv mbuo i hmuangv mienh aah, mbuo zuqc hiuv duqv meih nyei eix leiz hnangv haaix nor, nyei eix leiz hnangv haaix nor. Da'faanh mienh mv gorngv, mbuo yaac mv dungx lorz jaax nzaeng oc. Aengx maaih yietc nyungc dongh mbuo haih la'kuqv nyei se haaix nyungc? Dongh meih funx gorngv longc jienv haic nyei, mv baac maaih dauh ninh mv buatc gorngv naaic longc jienv nyei sic. Hnangv mbuo gorngv nor oc, mbuo Iu-Mienh nor zinh ndaangc naaic, buangv yietc hnyangx mbuo nyei sin nyietc hnoi, mbuo mv nyanc mv hopv, mv houc, mv baac ih jaax mbuo gan Janx, gan zoux haav mba'hnoi cuotv maengx se yangh yinh wuov bung. Yietv taux mbuo nyei sin nyietc hnoi, mbuo yaac oix bun wuov dauh jangx taux. M'jangc mienh naaiv daaih mv nangc jangx taux naaiv. Mv baac mbuo m'sieqv mienh hnangv haaix nor, taux nyei cuotv seix hnoi, yie hnamv jienv lungh ndorm jiez sin daaih nziouv nyei, m'jangc dorn oix jangx taux yie, oix daaih mbuox yie gorngv, Ov, baengh orn meih nyei cuotv seix hnoi oc. Tov Ziouv ceix fuqv. Yaac mv buatc ninh ko lo. Hnangv mbuo yiem Esie Mienh mbuo mv nangc jienv taux deix jauv oc. Mv baac mbuo mienh muoz-doic mbuo yiem zuqc haav Meiv Guoqv nyei, Faa^ng Guoqv nyei, Canada Guoqv nyei, ziex norm guoqv, dongh waac meih mbuo gan zuqc wuov bung nyei Janx, fu'jueiv faix nyei yietv buangv hnyangx mbuo daaih houc aqv. Mbuo zuqc maaih ndunh ninh mbuo nyei dorngh, ninh mbuo nyei njuov, maaih deix diemv diqv dien douz weic bun ninh mbuo biomv, weic baaux nzung buang waac ninh mbuo. Hnangv naaic taux ziangh hoc ninh mbuo yaac mv guen mv goux. Maaih deix taux mbuo buangv mbuo dorng jaa daaih duqv mbu'ziex mbu'ziex hnyangx, ninh mbuo yaac haaix jangx mv jangx haaix nyungc nor. Aav dangh taux jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc, taux siang-hnyangx fai, taux wuov Yesu cuotv seix zipv fai, ziex norm hnoi, taux maa nyei hnoi fai, taux wuov m'sieqv dorn nyei hnoi fai, mbuo nyei m'jangc dorn yaac mv guen mv sic nyei. Mbuo haiz mbuo nyei hnyouv naaic zungv saauv ziangx aqv, mv baac ninh zungv mv bei. Naaiv yaac haih zoux bun mbuo nzaeng jaax. Mbuo buatc longc jienv nyei jauv, maaih deix ninh mbuo mv buatc, naaiv mv zeiz ninh mbuo dorngc. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh mv zeiz baac baac la'kuqv, ninh yaac mv zeiz baac baac gorngv mangc mv jiex meih liuz se daaih haaix nor sekv-sekv nyei yiem. Ninh zungv jangx taux nyei aqv. Maaih deix taux ninh mbuo gorngv taux hnamv nyei hnoi se benx Valentine zeiz nyei saah, Janx nyei 2 hlaax 14. Maaih deix ninh mbuo m'jangc dorn oix zuqc maaiz biangh daaih bun ninh mbuo nyei m'sieqv dorn, fai benx gorngv waac mienh ninh mbuo yaac fiev fienx bun biangh, zoux nyungc baav cuotv daaih biux mengh taux gorngv yie hnamv meih. Mv baac da'faanh mbuo nyei mienh mv hnangv nor zoux ni. Mbuo funx gorngv naaic ninh mv hnamv mbuo fai? Mbuo mv haih dorh norm dorngx daaih dingc orqc. Weic zuqc mienh hnamv caux mbuo hnamv nyei jauv mv fih hnangv. Se gorngv meih oix zoux, meih jaa-ndaangc mbuox ninh. Hnangv maaih dauh nziex nor ninh gorngv, ninh mbuox ninh m'jangc dorn, mbuo dorng jaa daaih duqv 10 hnyangx aqv. Yie mv tov jiex meih, yie mv heuc meih zoux jiex haaix nyungc. Mv baac ih hnyangx nor yie oix zuqc heuc meih caux jienv yie mingh nziaauc, caux jienv yie mingh nyanc hnaangx, mingh hopv wuom, mingh nqaapv fangx. M'hnoi yie mv zoux haaix nyungc aqv, yie gengh oix mingh nziaauc. Ninh m'jangc dorn zungv jangx daaih gorngv, Duqv nyei, duqv nyei. Taux ziangh hoc ninh daaih gorngv, taux ziangh hoc ih hnoi gaanv jienv zorqv gong zoux sung mingh, meih zuqc caux yie mingh ga'nyiec. Tov meih caux yie mingh ga'nyiec. Buangv 10 hnyangx yie tov yietc nzunc hnangv, jiex daaih mv zuqc zoux haaix nyungc. Mbuo hnangv nor gorngv ninh m'jangc dorn hiuv duqv ninh jiex nziouv mbenc, liuz ninh mbuo ziouc i hmuangv haih duqv cuotv mingh nziaauc. Hnangv mbuo nor, mbuo daaih mv jangx taux mv deix jauv, mv baac mbuo ziouc hiuv duqv mbuo nyei cai se benx zuqc haaix nyungc mienh. Mbuo i hmuangv juangc jienv yiem lauh naaic, mv zeiz zanc-zanc maaih longx nyei jauv hnangv. Maaih ziex nzunc mbuo yaac zuqc nyiemv, oix zuqc liouc wuom-mueic. Wuom-mueic cuotv liuz cingx daaih haiz fong mingh. Ziex nzunc mbuo m'sieqv dorn laaix mbuo hnyouv mun, laaix mbuo faix hnyouv, laaix mbuo hnamv camv nyei jauv, mbuo bingx jienv nyiemv ziex nzunc. Mv baac m'jangc dorn hiuv lorqc, weic zuqc mbuo mv gorngv. M'jangc dorn mv haih samx duqv mbuo ndongc naaic muonc. Hnangv naaic mbuo juangc jienv yiem nyei ziangh hoc, mbuo mv zeiz nyungc-nyungc zungv sunx nzengc, haaix nyungc yaac zoux duqv mingh, haaix nyungc yaac zoux duqv cuotv, haaix nyungc yaac za'gengh se zoux duqv mingh deix haic se mv zeiz. Mv haih nyungc-nyungc cuotv luonh nzengc. Nyungc baav haih buangh zuqc aqc nyei jauv. Nyungc baav haih buangh zuqc mbuo mv oix buangh nyei jauv. Weic naaiv nor, mbuo dorng jaa se lomh nzoih tengx jienv ndaam longx nyei jauv caux mv longx nyei jauv. Mv benx nyei jauv mbuo lomh nzoih tengx jienv siouc, tengx jienv doic, ken jienv buoz, laamx jiex mingh. Janx jienv mbuo buatc mienh longc taux gox naaic, mbuo hnamv daaih ninh mbuo mv nzaeng jaax. Gengh zien ninh mbuo maaih jaax nzaeng nyei, mv baac naaic se mv zeiz domh sic hnangv jangx mbuo gorngv nor. Nzaeng liuz longx mi'aqv. Nzaeng liuz zoux bun mbuo aengx bieqc hnyouv ninh mbuo gauh camv, ninh mbuo yaac gauh hiuv duqv mbuo camv. Mv baac jangx jienv oc, Mbuo nzaeng jaax naaic se dongh mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo haih zanv duqv waac naaic gauh yaauc. Mv dungx bangc mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc guax doqc guax doqc nyei gorngv ninh mbuo, gorngv duqv ninh mbuo zanc jiex ndaangc, gorngv duqv ninh mbuo ndongc waav nyei mv zic zinh jiex ndaangc. Aav dangh mbuo longx daaih, m'deix waac ninh corc yiem jienv mbuo nyei hnyouv nyei. M'jangc nor jangx mv jangx mbuo mv hiuv, mv baac mbuo m'sieqv dorn ninh mbuo jienh siou. Meih gorngv haaix nyungc bun yie mun, yie jangx jienv, liuz meih yaac jangx jienv, mbuo nyei hnyouv hnangv naaic hnamv oc. Yie yietc liuz mv oix fai maiv haih la'kuqv aqv. Meih ganh yaac jangx longx meih gorngv nyei waac. Mbuo gorngv naaiv se mbuo sie jienv waac, nqa'haav hingv mbuo oix lorz qangx jaauv win jaauv siou wuov nyungc eix leiz. Mv maaih haaix nyungc dongh waac mbuo haih benx duqv junh nzengc. Liuz yaac mv maaih haaix nyungc benx junh nyei buonc fai benx junh meih nyei buonc. Nyungc-nyungc zungv benx mbuo i dauh nyei juangc jienv. Mv dungx gorngv nanv nyei, nanv nyei nyaanh, nanv meih nyei fu'jueiv. Fu'jueiv naaic, longx nyei ziangh hoc nor mbuo mv gorngv haaix nyungc lorqc. Mv baac dangh ninh zoux haaix nyungc mv horpc mbuo nyei hnyouv, zoux daaih haih wuotv haic mbuo nor, mbuo ziouc gorngv naaic meih nyei dorn, mangc gaax meih nyei dorn zoux sic, mangc gaax meih nyei fu'jueiv. Fu'jueiv yaac mbuo lomh nzoih nyei, longx ciouv yaac mbuo i dauh zuqc tengx jienv ndaam. Gong nyei jauv mbuo yaac zuqc tengx jienv ndaam. Muoz-doic nyei jauv mbuo yaac zuqc tengx jienv zorngh, tengx jienv daaix. I laanh gapv benx yietc laanh, i bung muoz-doic daaih benx mbuo nyei muoz-doic. Hnangv naaic mbuo mv haih bun nqoi, haaix nyungc yaac caeqv nzengc. Mv gunv mbuo ih jaax hnoi maaih deix mbuo i hmuangv zungv zoux gong, mbuo bun nqoi nyaanh mbuoqc siou. Mv baac maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc tengx jienv goux, tengx jienv bun nyaanh, tengx jienv maaiz. Hnangv naaic taux ziangh hoc mbuo longc jienv lauh, mv zeiz m'sieqv dorn gox hnangv, m'jangc dorn yaac gox nyei. Mbuo yietc jauv daaih gox jienv mingh, mv baac mbuo mv hiuv, mbuo mv haih mangc piex mienh, weic zuqc mbuo buatc mienh mv hnangv zinh ndaangc nor nzueic. Mbuo ganh yaac mv dungx la'kuqv, mbuo yaac mv hnangv zinh ndaangc nor lunx, mv hnangv zinh ndaangc nor nzueic. Mbuo mv haih zoux sieqv dorn houh saeng nyei sic aqv. Mbuo zuqc zoux i hmuangv nyei sic. Liuz nzunc nzunc mbuo m'jangc dorn mienh, mv gunv maaih haaix nyungc waac maaih haaix nyungc sic, nyiemc suei jienv ndaangc se longx nyei. Jangx duqv fai zinh ndaangc gorngv taux gorngv, nzunc nzunc mbuo nzaeng jaax, mbuo zuqc bun ninh hingh. Haaix dauh guai wuov dauh laengz nyiemc suei, haaix dauh benx domh mienh wuov dauh a'hneiv bun ganh dauh hingh. Hnangv naaic mbuo m'sieqv dorn laanh oix zuqc tengx jienv laanh bun mbuo haih zaangv jienv mbuo nyei jaa, zaangv jienv mbuo i hmuangv. Zoux auv zoux nqox nyei mienh, laanh oix zuqc zoux horpc laanh nyei hnyouv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo mv zeiz daanh sin mienh. Nqox zoux yaac oix zuqc zoux bun hnyouv, zoux bun mbuo nyei m'sieqv dorn hnyouv daaih. Auv zoux yaac fih hnangv nyei, oix zuqc zoux bun nqox a'hneiv. Weic mbuo i hmuangv mv maaih dorngx nqenx jienv Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo i hmuangv yaac oix muangx haiz mbuo daux gaux nyei waac, weic zuqc mbuo i laanh juangc jienv benx yietc laanh dongh diuc hnyouv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo maaih jaa nyei mienh, bun mbuo longc Ziouv nyei hnamv, zorqv Ziouv daaih orn jienv mbuo mbu'ndongx, liuz ziouc bun mbuo i dauh haih nitv fatv weic zuqc maaih Ziouv zoux mbuo mbu'ndongx mienh. Mv gaengh maaih jaa nyei, tov Ziouv tengx mbuo longx-longx daux gaux, longx-longx samx mangc. Liuz mv zeiz daan mbuo ganh mangc hnangv, oix zuqc aengx bun mbuo nyei domh mienh fai mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuo nyei lorqc hlo nyei mienh, dongh ninh haih ginv, haih mangc, haih samx duqv nyei mienh, bun ninh mbuo caux jienv mbuo mangc gaax naaiv se horpc nyei fai. Orqc, tov Ziouv tengx jienv mbuo oc. Hnangv naaiv ih hnoi ziangh hoc yietc nzengc nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.